Alright okay for the next phase diagram that we are going to have a look at okay so this is the phase diagram of water okay phase diagram of water so basically kalau you all tengok eh phase diagram of water dia punya rupa lebih kurang sama sahaja eh dengan phase diagram of carbon dioxide cuma one thing yang you all akan uh, nampak satu perbezaan adalah this slope here Uh, kalau, kalau previously for carbon dioxide the slope here is positive kan? Tetapi for the case of water dia punya slope here adalah negative slope. Okay nanti later saya akan explain eh why water dia punya line here eh solid liquid line ni kenapa eh, dia memberikan negative slope. Okay itu kejap lagi eh after this. Right. Okay so now let's look at the phase diagram of water. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, at normal condition, okay, kalau kita tengok eh, at normal condition, so when we say normal condition is, apa kelas? Maksudnya, temperature is 25 degree Celsius, okay, and the pressure is 1 atm. Now, let's look at the diagram. So, first kita cari mana 1 atm. Okay, so here is 1 atm. Okay, and let's say, katakanlah kelas dekat sini adalah 35 degree Celsius. So, and then apa kita buat? Okay, from this one ATM, kita akan draw a line. Okay, from left to right. Okay, and then daripada 25 degree Celsius pula, kita akan draw satu line dan dia akan naik ke atas. And the intersection between the two dotted lines, inilah dia point X. Okay, jadi apa yang nampak dekat sini? Ha, uh, jadi apa kita nampak adalah at 25 degree Celsius and 1 ATM water exists as liquid. Ha, betul lah kan? Sebab kita sekarang berada pada normal condition lah. Kita sekarang bukan berada pada 1 atm and room temperature. Okay, 25 degree Celsius. So that's why at this moment, at this condition, okay, water exists as liquid. Ha, sebab ini adalah keadaan air under normal condition. Okay. Right. Okay, and then kita nak tengok pula the triple point of water. Okay, untuk air, let's see the triple point ni. Dia punya triple point akan berlaku pada pressure 0.006 atm and okay, the temperature is 0.01 degree Celsius. So under this condition, okay, so water akan exist sebagai apa? Water akan exist sebagai solid, liquid and vapor in equilibrium. Ha, so itulah yang dia dikatakan triple point of water. Okay, next. Right. Okay, sekarang ni kita, kita tengok pula eh. So katalah sekarang kita berada pada satu ATM eh. Let's say kita ada satu condition di mana the pressure is one ATM. Okay, so right now apa kita akan buat, kita akan, uh, kalau dalam istilah dia, you, you are familiar tak dengan this term? Yang dikenali sebagai isobaric. Okay, isobaric means pressure constant. Yang kita ubah adalah temperature. Okay, saya ulang balik. Eh, isobaric means pressure is constant. Maksud kita tak ubah uh, pressure. The, the only one that changes adalah temperature. Itu maksud isobaric. Kalau temperature yang constant, okay, tetapi yang kita ubah adalah pressure. Itu kita sebut sebagai isothermic. Ha, ini sekarang kita nak buat untuk contoh what if kalau kita ada satu keadaan di mana kita maintain the pressure at 1 atm Okay cuma apa kita buat Okay kelas kita ubah the temperature Okay kita ubah temperature kita, ataupun uh, let's say kita increase the temperature daripada lower temperature until higher temperature Okay so now let's look at this diagram eh. ok sekarang ini, so sekarang ini adalah pada 1 atm eh. 1 atm Okay let's say kita start From here, class, from this point. Okay, from this point eh, yang ni yang saya dah mark with X ni, eh, okay. Jadi sekarang ni katakanlah kita hit this water. Okay, kita hit this water. Okay, kita tahu uh, pada 1 atm at this region, okay, water exists as solid. That water exists as solid. Okay, ataupun kita katakan ice lah, eh, maksudnya water akan wujud dalam keadaan ice ni, eh? ice, right? And then, apa berlaku? When this ice is heated, kan? Bila ice ni kan dipanaskan, apa berlaku pada ice? Dia dah mula absorb heat. So, once heat is absorbed, okay, so apa jadi? The... From the attraction dan dia dah mula untuk menjarakkan themselves. So apa jadi? Water, uh, kita tengok dekat sini nampak tak? Bila temperature makin bertambah, makin bertambah, makin bertambah Okay, from here to here Okay, bila kena sahaja pada this OB eh, bila, bila uh, When the line touches this OB line, so apa berlaku here kelas? What happen here? Uh, so kita katakan Okay, ice tadi akan starts to melt. Nampak tak? Uh, Dia maksudnya at this point So what is going to happen adalah at 1 ATM, so this ice akan starts to melt. Okay, dan kalau kita drop down ke bawah, okay, you akan dapati, okay, the, uh, at this condition, dia punya temperature adalah 0 degree Celsius. Okay, kelas kenapa? Why 0 degree Celsius? Because at 1 ATM, this 0 degree Celsius adalah apa kelas? Adalah melting point of ice. Ah, kan at 1 atm kan ice melts at 0 degree Celsius kalau kita increase the temperature ataupun kalau kita bergerak dari ini kita bergerak daripada uh, from left to right tau tapi let's say kalau kita decrease the temperature eh katakanlah kita start from here eh katakanlah kita ambil lah satu titik kat mana eh let's say saya ambil point kat sini satu point kat sini okay let's say kalau kita drop down ini contoh eh ini contoh katakanlah ini 25 degree Celsius here Okay, 25 degree Celsius. So, apa kita buat? Okay, kita tahu sekarang ni at 1 atm, 25 degree Celsius, kita tahu water exists as liquid. Tapi apa kita buat? Under same pressure, ataupun kita katakan uh, pada keadaan di mana pressure adalah constant, kita decrease the temperature. Maksudnya daripada 25, kita sejukkan ataupun kita cuba kurangkan temperature. So, apa berlaku? Mula-mula water masih lagi liquid masih lagi liquid, masih lagi liquid. But once, okay, this line touches this OB line, apa berlaku? Ha, siapa so berlaku? Dia adalah reverse of tadi. Kalau tadi, kalau kita bergerak daripada kiri ke kanan, this point represent melting point. Maksudnya water, sorry, ice starts to melt. Tapi kalau kita bergerak daripada kanan ke kiri, from right to left here, okay, to, to this side, so apa berlaku adalah at this point, at zero degree Celsius, inilah kita katakan water starts to freeze. Ha, air mula membeku. Ataupun kita boleh kata apa? This zero degree Celsius here, this time they represent freezing point of water. Ha, dia akan mewakili takat beku air. Ha, kalau tadi, kalau kita increase the temperature, bila touches this line, kita katakan ice starts to melt kan tetapi dalam this case kalau kita drop the temperature let's say daripada 25 kita drop sehingga 0 degree Celsius under same uh, pressure at a uh, same pressure which is 1 atm. So kita katakan liquid akan starts to solidify. Ah uh, ataupun kita katakan liquid dah mula jadi solid ataupun proses itu kita panggil uh, freezing. Maksudnya air mula me menjadi ice ataupun water starts to freeze to become ice. Okey kelas eh. Jadi kalau uh, kita tengok kat sini maksudnya selagi mana pressure itu adalah constant okey tak kisahlah regardless you bergerak from left to right ataupun right to left nampak tak ini adalah yang kita sebut sebagai isobaric condition. Maksudnya pressure remains the only thing that changes adalah temperature. Ha jadi dalam case ni let's say kalau kita bergerak from left to right tadi kan nampak tak asalnya solid ice Okay, bila kena pada this line, OB line, dia dah mula starts to melt. Okay, tapi kalau you increase the temperature, what happen? Nah, tadi, semasa dekat OB line ni, masih lagi the two faces masih wujud. Maksudnya, salt ice masih ada, liquid water starts to form ataupun air mula membentukkan. Tapi once kalau kita increasekan lagi the temperature, apa jadi? Semua ice dah completely melted. Jadi, no more ice. Yang ada hanyalah liquid water. Okay so that's why bila melepasi pad, daripada this OB line water akan mula jadi 100% wujud sebagai liquid. And then kalau kita keep on class, kita keep on heat heat the uh, the water kan kita, kita continuously panaskan air itu ataupun liquid uh, water tadi absorbs more heat, more and more and more and more heat. So apa berlaku? Uh, so katakanlah bila makin lama makin banyak kan kita increase the pressure until here class 100 degrees Celsius okay apa yang akan berlaku Ah, kalau tadi dekat sini ice starts to melt tapi at this time, at this point right now since liquid dah mula touches apa this oc curve dan you pun dah belajar kan oc curve ni represent liquid and vapor in equilibrium so meaning that at this point at 100 degree celsius here apa yang berlaku water starts to boil. Nampak? Water starts to boil. Air mula mendidih. Okay? So that's why at 180M, 100 degree Celsius. So inilah yang kita sebut sebagai boiling point of water. Okay. Ha, tapi kena fahamlah maksudnya dekat kena pada this curve. Okay. Err uh, fasa dia eh ataupun uh, water tu punya faces dia akan wujud sebagai liquid and vapor okay water vapor and both of this akan berada pada equilibrium and let's say kita continue kita continue heating okay you all you perasan tak kadang-kadang kan -kadang bila kita panaskan air apa jadi kalau kita panaskan air terlalu lama Ha. Anda kata kan contohnya macam contoh you masak air. Kata you nak you nak masak bagi contohnya kan. Kan you kena boil air dulu kan. And then baru nak masukkan ada noodle kan. Okey. Kata sambil nak tunggu air, air air tu mendidih, you pergi duduk kat depan tengok TV, layan apa Netflix ke apa you tengok uh, YouTube ke kat depan and then you terlupa. You terlupa di tengah panaskan air kat dapur. And then tiba-tiba macam bau something, bau-bau bau berasap macam tu kan pergi dapur tengok dah berasap dah sebab apa tengok dalam dalam pot tu ataupun dalam dalam uh, periuk yang you guna untuk masak uh, panaskan air tadi dah tak ada air dalam tu why why sebab air tadi daripada liquid dia dah 100% vaporize. maksudnya temperature dia dah lebih daripada 100 kelas nampak tak bila temperature lebih saja daripada 100 apa jadi apa jadi dekat sini nah ha. Maksudnya water is no longer in the form of liquid. Semua water dah 100% vaporize. Sebab itulah, okay, melepasi boiling point ni, okay, so apa akan berlaku? Water akan 100% tukar jadi water vapor. So that's why periuk tadi, pot tadi, dah tak ada lagi air. So apa you kena buat? Ha, kena masak balik semula air lah, kan? Tapi pastikan jangan jangan leka lagi. kan kena marah dengan mak saya tak tahu. Okey. Ha, so, sebab you orang kan duduk kat rumah eh. So hati-hati kat dapur eh. siapa kata kat dapur ni tak bahaya sebenarnya. Ya. Uh, antara punca kalau nak tahu eh statistik eh kebakaran yang menyumbang kepada kejadian-kejadian uh, kebakaran ni adalah berpunca dekat dapur. eh, kelas ingat. Okey. Hati-hati. Alright Okay Jadi ingat dekat kat dapur pun Kita boleh apply sebenarnya eh uh, Chemistry konsep Macam apa kata Kimia ni Dalam textbook saja No okay. Eh, banyak tempat dia boleh apply Okay So, nampak kelas ni? Itulah yang dikatakan sebagai Phase changes Secara Isobaric ha, Isobaric Maksudnya kita kekalkan pressure Cuma kita ubah sahaja eh, Kita ubah sahaja Pressure Sorry Kita ubah sahaja temperature Sama ada kita increase the temperature at the same pressure ataupun kita decrease the temperature at the same pressure. Okay tadi kan saya dah mention kalau kita bergerak daripada left to right here proses itu adalah boiling ataupun vaporization tapi katalah sekarang ni kita ada vapor dekat sini ha, sekarang kita tahu kan at this point here kelas ni saya tunjukkan dengan this, uh, ni yang saya dah highlight ni here So sekarang kita tahu dekat dekat this point, at this point water exists sebagai vapor, betul? Sebab dia dah lebih pada 100 degree Celsius. Okay, let's say kita sejukkan this vapor. Nah, apa jadi? Jadi dia akan daripada kanan ke kiri pula kan? Proses dia kanan ke kiri tetapi pada same pressure. Jadi apa berlaku? Bila temperature drops, see, asalnya vapor and then bila touches this curve, nampak tak? Bila sentuh saja this OC curve, this time what happened? ah ha, what happen? water vapor starts to condense ha ni dikatakan berlakunya condensation you nampak tak berlaku kat sini jadi condensation point of vapor juga berlaku pada 100 darjah 100 degree celsius jadi 100 degree celsius ni dia dia boleh jadi boiling point of water dia juga boleh jadi condensation point of water vapor depends on apa proses dia sama ada kita Uh, increase the temperature ataupun kita decrease the temperature under constant pressure ataupun also known as isobaric. Okay. Okay, kita tengok the next slide. Okay, kelas. Seterusnya. Okay. Ini tak ada apalah. Ini saya rasa benda yang kita dah bincang tadi lah eh. Maksudnya, kita tengok eh, at 1 atm, 0 degree Celsius. So, ini adalah melting point ataupun freezing point of water and at Y, point Y kat sini ini pula represent boiling point of water which is 100 degree celsius. Itu pun kalau kita tengok uh, in terms of phase changes itu uh, berlaku daripada liquid to vapor lah like this. Ataupun kita increase the temperature. So this point Y here akan represent the boiling point of water. Okay. Alright. Now let's move on to the next. Okay. Ah, ha. you guys still remember what is point C? What is point C? Class ni. Apa point C ni? Critical point. Yes, good. Eh, critical point of water. Okay, ingat lagi tak? Apa jadi selepas critical point? Uh, beyond critical point, apa berlaku adalah water can no longer kita separate dia sama ada dia sebagai liquid ataupun vapor. No. Dia akan form dalam bentuk satu keadaan ataupun satu uh, form yang kita sebut sebagai super critical fluid. Kan? And beyond this critical point, so apa berlaku adalah no matter apa you buat sekalipun, you you uh, increase pressure ke, you decrease pressure atau you temperature ke, tetap dia akan stay as SCF. Eh, sebab apa? Sebab tu kita kena hati-hati eh. Uh, condition yang kita kena set tu pastikan jangan melebihi critical point or else you punya substance in this case water okay water akan exist sebagai super critical fluid okay sekarang kita tengok eh berapa sebenarnya critical point of water okay untuk air ataupun water ni kelas dia punya critical point adalah under these conditions eh 374 degree celsius and tengok pressure dia berapa 218 atm Maksudnya apa? Temperature sangat tinggi, pressure sangat tinggi. Ha, jadi kalau kita nak air wujud sebagai SCF ataupun super critical fluid, okay, kelas ni eh, kita kena letak water under this condition. Okay, so that is the critical point of water. Alright, seterusnya. Okay, ha, now kita nak pergi pada the slope. Ha, ha the slope kan, the slope. Okay, previously, uh, untuk phase diagram of carbon dioxide, the slope ataupun the OB slope is positive kan? Ingat lagi, positif. Tapi for the case of water, surprisingly, apa you all akan nampak adalah dia punya OB line ataupun OB slope here, dia akan memberikan negative slope. Okay, negative slope. Okay, kenapa eh? Nanti saya akan explain why. Okay, tapi uh, sebelum tu se semua orang dah faham kan apa yang berlaku dekat this OB line ataupun OB slope ni adalah solid water macam pelik kan sebut solid water, ice lah. Uh, kan sebut solid water macam rasa pelik eh. Ice lah, solid water tu actually lah ice. Okay, and liquid water. Eh? Water lah. Okay, right. So along this line ataupun along this slope, okay apa yang berlaku adalah ice and water exist in equilibrium. So that's why this line also represent the melting ataupun freezing line. Depends on apa-apa uh, yang kita buat sama ada kita heat dia ataupun kita increase the temperature ataupun kita decrease the temperature. Jadi dia akan bergantung kepada the process. Whether kita move from left to right ataupun right to left of this diagram. Okay. Yang penting kat sini you kena faham along this line, eh, along this OB line, So ice and water, I, ataupun solid water and liquid water, okay, exist in equilibrium. Okay, and nah, inilah yang kita nak tengok ni, kelas eh. Okay, see, nampak tak? Dia punya slope dia, this time is negative. apa maksud negative slope? Okay, bila kita tengok dekat sini, kan, bila you nampak dia negative kan, jadi negative means, okay, kalau carbon dioxide, kalau kita compare dengan phase diagram for carbon dioxide, kalau kita increasekan pressure, kan kita increasekan pressure, what happen to the melting point? Ah, ha, melting point dia akan increase. Nampak tak? Sebab dia positive slope. Bila positive slope ni, dia adalah berkadar langsung lah. Kan? Dia berkadar langsung. Maksudnya, uh, the high the melting point. Jadi apa yang berlaku adalah kalau kita tengok kat sini semakin tinggi pressure see semakin tinggi pressure what happen to the melting point? See melting point dia akan drops ataupun melting point dia akan berkurangan. Melting point dia akan decreasing. Hmm kenapa uh, one point of water as the pressure is going up ataupun pressure increases why dia punya melting point of water akan decreasing. Okay, kelas eh. Okay. So sebelum kita pergi pada pada cerita tu lah eh, kepada uh, berkaitan dengan negative slope tadi. Okay, kalau you tengok lah eh, uh, sejarah kita dengan air ni banyak sebenarnya dalam kimia, betul tak? Okay, banyak benda yang you, yang belajar tentang air ni, tentang water ni, uh, dia, dia, water adalah satu substance yang sangat-sangat unik, betul tak? Eh? Water kita boleh buat hydrogen bond kan dengan dia lepas tu dia punya color adalah kuat and then dia punya shape juga okay uh, berbentuk open hexagonal and then banyak lagi lah eh kalau in terms of uh, nanti you belajar dalam chapter 7 berkaitan dengan acidity okay uh, dan basicity okay water ni dia bersifat amphoteric maksudnya air juga uh, dia boleh jadi acid air juga boleh jadi base maksudnya air boleh terima protons air juga boleh donate Uh, okay, sebab itu boleh katakan air adalah salah satu substance yang diciptakan eh, okay, uh, sangat-sangat unik, sangat-sangat unik. Dan hari ini dalam this lesson kita akan tengok salah satu lagi eh, keunikan air. Apa? Dia punya slope dekat OB line dia tu adalah negatif. Uh, dia tak positif. Eh, kalau you nak tahu, kebanyak uh, substance yang mempunyai negative slope ni tak banyak tau. Uh, biasanya kalau typical punya phase diagram, biasanya Uh, substance yang yang kita kata yang common lah yang common biasanya dia dia akan ada positive slope. Ah ha, tetapi substance yang mempunyai negative slope ni actually tak banyak, tak banyak dalam dunia ni. Ha, dan dan one of them okay one of the few of them adalah water. And now let's look at why. okay, kenapa? Kenapa water mempunyai negative slope? Okay class. So now let's look back at this uh, phase diagram of for water. Okay. So tadi kan kita dah cakap kan? Maksudnya kalau kita tengok pada this phase diagram okay, uh, okay, ini adalah phase diagram of apa? Ha, ini phase diagram of carbon dioxide, nampak tak? Phase diagram for carbon dioxide, see? Ia punya slope adalah positif. Ha, Maksudnya apa? Semakin tinggi pressure Okay, melting point juga akan increase. Ha, ingat ini untuk carbon dioxide. Ha, this is the phase diagram for carbon dioxide. But for the case of water Okay, kita tengok eh untuk air sekarang kita tahu uh, along the along along uh, the, the ob lah ataupun solid water and liquid water Okay, coexist in equilibrium macam inilah katalah kalau kita letak dalam satu container close container macam dalam container tu dalam ni ada water dalam ni juga ada ice Okay, nampak dia ada ice, dalam ni juga ada water. Dan both of these coexist in equilibrium. Okay, berada pada equilibrium. Right. Okay, so what happen? Apa kaitan dia kan? Okay. Sekarang kita tahu. Solid water ataupun ice kan, ini uh, you dah belajar dalam chapter 4, uh, 4.4. Ya okay, you dah belajar kan? Solid ice adalah less dense than liquid water. Ataupun ice kurang tumpat daripada air. Sebab tu kalau you tengok, kalau you ada a glass of water and then you masukkan ice, apa you akan dapati? Ice akan floats. Kan? Ice floats. Why ice floats? Because the density of ice adalah less than density of water. And kenapa? ini pun dah ada boiling water molecules dia akan menyebabkan dia mempunyai satu struktur berbentuk open hexagon dia buat four hydrogen bonds with other water molecules dan water pula dia kan arrangement dia tetrahedral so di tu dia menjadikan struktur ice ni dia akan banyak mempunyai ruang-ruang kosong lubang-lubang kosong eh kalau kita bayangkan eh so ini yang akan menyumbang kepada volume dia sangat tinggi So, bila volume ais sangat tinggi, that's why kalau in terms of density, density equals to mass over volume. Jadi, bila volume itu besar, kan? So, mass bahagi dengan volume. So, that's why density of ice adalah lower than liquid water. Okay, itu tak ada apa lah. Itu just apa yang you dah belajar dalam 4.4. Eh, dalam 4.4. Alright, seterusnya. Okay. Ah, uh, okay, ini saya tak nak sentuh lagi lah eh, kelas ni eh, because uh, ini sebenarnya tentang Digitalist principle ni, this this principle actually you are going to learn this in chapter 6.3. Ah, ha, dalam chapter 6.3. Nanti dalam 6.3 saya akan explain dengan lebih detail eh, tentang this principle. So right at, at this moment just saya bagi satu overview dulu lah, satu overview dulu. Jadi according to this principle, dia kata apa? Class macam ni. For a system yang berada pada equilibrium, okay, yang berada pada equilibrium, so once this system is disturbed, kita ganggu di sistem. Okey, tak kisahlah. Gangguan ni ada banyak. Nanti you akan belajar eh. Beberapa jenis, beberapa bentuk gangguan tu. Okey, dalam 6.3 nanti. So, apa sistem ni akan buat adalah dia akan try to reduce ataupun dia akan cuba untuk kurangkan the disturbance. you kena faham. Dan this, you tengok, this, this, uh, kita solid menjadi liquid. Sekarang ni, apa yang kita buat adalah, saya nak tunjukkan satu contoh disturbance kan kan saya dah mention tadi kan tentang disturbance ni gangguan okay so right now here the disturbance adalah kita increase the pressure nah, itu disturbance dia kita ganggu di sistem ni inilah kita sebagai satu sistem satu sistem yang berada pada equilibrium maksudnya kita kita ganggu dia dengan cara kita increasekan the pressure kelas eh, kita increasekan the pressure kita kenakan tekanan tinggi okay So apa akan berlaku? Ha, dalam kes ni <coughs> when the pressure is increased ataupun kita uh, apa in, tingkatkan pressure as the pressure increase so apa sistem akan buat dia akan reduce the the, the disturbance dalam kes ni dia reduce apa dia akan cuba kurangkan pressure nampak tak bila gangguan dia adalah pressure bertambah jadi dia kena kurangkan pressure sebab itu gangguan dia Ha, sebab tu dia kena kurangkan pressure. So sekarang ni untuk nak reduce this pressure, apa dia akan buat? Okay, apa apa uh, water ini akan buat? Dia akan shift to the side yang menggunakan smaller volume. Okay, dia akan side that occupies smaller volume. Okay, cuba you, you, cuba kenapa smaller volume? Ah, ha, kenapa dia nak pergi pada smaller volume? Sebab kelas. Okay, faham eh? Bila pressure dah increase, kan you dah belajar? Kan you dah belajar dalam uh, Boyle's Law kan? Okay, pressure and volume adalah apa? Inversely proportional. Nampak tak? Bila kita increase the pressure, means that kita dah compress the water. Kita compress air tu. So, bila kita compress air tu, by increasing the pressure, maksudnya apa? Volume dah jadi limited. Volume dah jadi kurang. Jadi sekarang ni, between solid water dengan liquid water, so which phase of water that use up greater volume? Ice kan? Ice. Sebab itulah ice less dense than water. Sebab apa? Sebab ice, dia punya volume dia besar. Liquid water, volume dia rendah. Jadi in this case, apa yang apa yang akan berlaku adalah bila volume dah makin kurang akibat daripada kita compress, okay, by increasing the pressure, so volume dah become limited. So bila volume mereka limited, takkanlah water dia nak dia nak produce. So bila kita increase the pressure, okay, kita increase the pressure, so volume dah berkurangan. Okay, volume dah berkurangan. So bila volume dah berkurangan, okay, kelas eh. Okay, jadi apa akan berlaku? Ha, jadi air, okay, dia akan dia akan cuba untuk rasa lega lah. Betul tak? Bila, bila, macam kita logik lah kalau kita berada satu ruang yang sempit, kan kita akan cari, kita akan do something supaya kita rasa selesa, kita rasa lega. Okey, takkan saya bagi jual satu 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 uh, senario eh. Katalah bila you berada dalam satu bilik yang sempit. Takkan you nak panggil ramai-ramai masuk. Kan? Panggil orang sebelah, panggil rumah depan, panggil rumah belakang. Mai mai sini main masuk, masuk jom jom masuk dalam bilik ni. Okey, kita berhimpit-himpit. Lagilah rasa terhimpit dan tak selesa, betul tak? Jadi sekali nak rasa selesa, kena buat apa? Kita kena kurangkan, okey, kita kena kurangkan uh, apa ni? Uh, benda yang dalam bilik itulah supaya kita rasa lega. Kan? Sekarang ni you kena faham, you tak boleh ubah saiz bilik. Saiz bilik tak boleh ubah. Sekarang ni macam mana kalau bilik tu kecil kan, the, the, room is become smaller in size. So takkanlah you nak ber, nak pergi besar ni kan, pergi roboh dinding bilik buat bilik baru. Itu tak perlu lo, tak logik lah kan. Jadi maksudnya sekarang ni dengan keadaan volume yang sama, dengan keadaan saiz bilik yang sama. So macam mana kita nak buat? Nak rasa lega? Keluarkanlah semua orang. Cuba yang, tinggal you seorang je. Baru rasa lega. Betul tak? Ini sama case dengan air. So sekarang ni bila kita dah compress, bila kita dah increase the pressure, okay, so air dia takkan cenderung untuk jadi ice. Sebab kalau air jadi ice, ice guna much volume. Kan? Okay? Sebab ice volume ni besar. Water volume ni kecil. Okay? Sebab tu dalam case ni, that's why ice is less dense than water. So that's why Semakin tinggi pressure kita apply pada air, air lebih cenderung untuk jadi ais ke untuk jadi liquid. Nah, jawapannya adalah air akan cenderung untuk jadi liquid. Jadi apa yang nampak dekat sini? Maksud dia apa? Maksud dia the higher the pressure, okay? Apa yang berlaku? Ice akan easily melted. Nah, nampak? Ice akan easily melted. Okay, saya nak bagi awak satu contoh eh. Uh, saya tak tahu you pernah buat benda ni atau tidak. Okay, katakanlah you ada uh, two blocks of ice eh. Kita ada dua, ataupun tak blok besar sangat. Kita ice cube lah. Kita ada dua ketul ice cube. Satu ice cube, you just letak atas meja saja. You biar jadi cair. Okay, dan ice cube yang kedua, apa you buat? You ambil ice cube tu, you genggam dengan you punya bare hand ni, you squeeze them. So you squeeze ice tu. Mana yang akan cair lagi cepat? Mana yang cair lagi cepat? Ha, yang akan cair lagi cepat adalah yang you squeeze tu. Ha, kalau you boleh tahan sejuk lah kan. Ha, you squeeze tu. Sebab apa? Sebab bila kita squeeze the ice kita dah apply pressure. Nampak tak? Bila kita apply pressure kan according to phase diagram of water tadi okay, the higher the pressure ice lagi easily melted. Sebab bila you kenakan tekanan apa beza dengan ais yang atas meja tu? Ais yang atas meja tu just terdedah kepada atmospheric pressure. Tetapi yang kita genggam tu kita dah kenakan more pressure, tekanan lagi tinggi. Kan, tekanan lagi tinggi. So that's why the ones that you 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 squeeze in your hand, in your palm, on your palm ni akan cair dulu berbanding dengan ais yang atas meja. Tapi ais yang meja tu cair tak? Dia akan cair juga tetapi dia akan cair lambatlah. Dia lambatlah dia akan melt berbanding dengan yang you squeeze by your bare hand. Sebab apa? Sebab pressure. kelas And that's why this is the case. Eh, kenapa uh, apa tadi? Water tadi, dia akan mempunyai negative slope. Ha, negative slope. Okay. Tak apalah. Saya tunjukkan sikit lagi. Okay. Mungkin uh, kalau you tengok pada this diagram, hopefully you lebih nampak lah kot. Eh, InsyaAllah you lebih faham. Okay. Macam lah kelas. Katalah kita ada satu container. Ah, ha, satu container kan. And then kita isi dengan apa? Kita isi dengan water. Okay, sini kita ada water. And on top of this adalah ice. Okay, kenapa ice dekat atas? Because ice less dense than water. Okay, and then apa kita buat? Kita tutup ataupun kita masukkan satu plunger Tahu pelanja, pelanja ni macam uh, macam omboh lah. Eh. Satu omboh tu kita akan letak atas tu, kita akan tekan dia. Kita akan plunge dia ke bawah kan. Kita akan tekan, kita, kita akan squeeze. Kita akan compress this mixture. Ha, mixture of ice and water. Okay, apa jadi? Uh, ha, kita tengok eh. So, bila kita squeeze, oh, sorry bukan squeeze, kita compress. Ha, squeeze macam ni, squeeze kan. Bukan squeeze, kita compress. Ataupun kita push this plunger eh. Kita tekan plunger ni, tekan dia ke bawah. Ataupun kita compress dia. Okay, you tengok apa jadi. Apa akan berlaku kelas? Ha, apa yang akan berlaku adalah Okay, kita increasekan pressure kan? Nampak tak? Kita increasekan pressure. See, bila you increasekan pressure, so right now, perhatikan apa yang berlaku. Lepas kita kenakan pressure kelas, apa berlaku? Cuba you tengok sekarang ni, apa jadi pada volume liquid? Nampak tak? Volume of liquid makin bertambah. Tapi apa jadi pada ice? Ice dah jadi kurang dia punya volume dia. Why? Yang kita bincang tadi lah. Maksudnya, the higher the pressure kita kenakan, okay, apa akan berlaku adalah by pushing down the piston ataupun by pushing down the plunger, so dia akan decrease the volume. Okay, so once the volume is decreasing, so apa akan jadi? Seterusnya, maksudnya kita by, kita kita decrease the volume by increasing the pressure. Kan, kita kena kenakan tekanan tinggi. So at, at the end of the day, apa akan jadilah some ice akan melts. Ha, akan ada, akan ada sebahagian daripada ais akan cair. Dan bila ais cair, ais cair jadi apa? Ais bila cair jadi liquid water lah kan jadi air. So that's why apa yang berlaku, dia akan menghasilkan more liquid water ataupun more dense liquid. So that's why kalau tengok dekat dalam diagram ni, so the volume of liquid akan makin bertambah. Liquid water eh akan makin bertambah while ice dah berkurangan. Sebab apa? The more pressure kita supply, kita apply, okay, ice akan lagi cepat cair. Okay, class. And due to this, okay, apa berlaku lah? Total volume of ice, okay, akan decrease. Okay, uh, ini ni termasuk juga dengan air lah. Eh, so liquid water juga akan decrease juga. Okay, sebab apa decrease? Kenapa air juga decrease? Sebab kita increase the pressure class. Bila kita increase the pressure, okay, so maksudnya total volume lah. Sekarang kita cakap total volume tau. Ni total volume is this. Total volume. Ni total volume. Tapi kalau kita tengok separately, apa yang berlaku adalah air, liquid water itself bertambah. Ha, liquid water kan bertambah. Ice tu berkurangan. Tetapi kalau kita in terms of total volume ni, total ni, total. Ha, total volume dia akan berkurangan. Dia ha, kata berkurangan. Sebab apa? Sebab ais dah mula melted. Okay. Right. So that is the case. Eh. Kenapa? Ha, kenapa water mempunyai negative slope. Okay. Last eh sebelum kita stop this lesson. Uh, siapa sini pernah main ice skating? mungkinlah ada some of you lah eh pernah pernah main ice skating eh aa uh, okay so normally kalau kita main ice skating ni uh, apa kita akan put on kita akan put on dia punya ice skate lah eh dia punya ni plus ice skate punya kasut ni kan okay so normally kalau you tengok eh kalau kita saya draw ice skating punya shoe ni punya kasut Okay kalau tengok eh dia punya blade dia biasanya macam mana? Dia punya blade ni dia punya hujung blade ni adalah very very thin kelas. Sangat sangat nipis. Nah, ha, dan kadang, kadang tajam tau, sangat bahaya juga. Okay saya nak tanya sekarang. Kenapa? Why you rasa kenapa blade of ice skating punya kasut ni class eh? Kenapa dia adalah sangat nipis? Kenapa sangat nipis? You pernah jumpa tak orang main Ice skating pakai platform shoes Okay contoh macam ni kan Orang main ice skating pakai kasut platform Ada? Pernah tengok tak? Tak <tid> ada <tid> kan? Ha, sebab apa? Okay sebenarnya benda ni Ada banyak konsep kita apply kat sini Okay You tengok eh You kan you belajar dalam fizik kan Okay kalau surface area dekat sini kecil Okay You rasa forces yang dikenakan sini tinggi ke rendah? Ha, kan you belajar pressure kan? Pressure sama dengan apa? Forces, okay, daya over surface area. Kan? Surface area kan? Okay, luas permukaan. Okay, uh, surface area. Okay, daya, okay, force divide by surface area. Maksudnya apa? Kalau surface area itu adalah kecil, ha, kalau surface area adalah rendah, apa jadi pada pressure yang dikenakan? Pressure tinggi. Jadi sama juga dengan what happen to the blade dekat sini. Ice skating ni punya blade. Okay, dia punya blade dia. Tengok, sebab itulah dia punya blade adalah nipis. kenapa nipis? kenapa dia tak tebal? Eh, kenapa dia nipis? Dan kenapa dia nipis dan tajam biasanya? Reason dia supaya at the end of this blade here, dia akan mengenakan tekanan tinggi. Tekanan dekat mana? Tekanan dekat ice. Eh, kita kalau main ice skating, kan kita meluncur atas ais kan? Bukan you main atas jalan raya tak kan? Atas ais. Okay, kan kita kita main tu atas ais. Kan? Ice skating ni kita skating on the ice dalam ice ring tu kan? Ini eh, dalam ice ring. Okay, jadi apa sebenarnya? Apa kaitannya? Sekarang ni, you faham eh? Bila blade ni sangat nipis, maksudnya pada peng, pada hujung bilah ni ataupun blade ni, dia akan mengenakan tekanan tinggi. Kelas kan? Dia akan mengenakan tekanan tinggi. Pada ais. Dah kita dah bincang tadi. What happen to ice kalau kita increase the pressure? Ice akan melt. Nampak tak? Itulah tujuannya. Kenapa blade of ice skating punya kasut ni, punya shoe ni kenapa dicipta dia punya blade sangat nipis dan halus? Supaya tujuan dia, dia akan kenakan pressure yang tinggi. Jadi bila kena pressure yang tinggi, apakah berlaku adalah bila blade ni touches the ice ataupun uh, permukaan ice yang guna untuk untuk meluncur tu, apakah berlaku? akan memudahkan kita skating bagai lubricant. So that's why class so that's the reason kenapa okay kalau kita nak skating kita kena pakai this kind of shoe. You tak pernah jumpa eh orang skating pakai sneakers ke okay pakai uh, sandal ke slipper? ke no. Okay normally they can put on this skating shoe kasut yang ada uh, bilah yang nipis ini. Actually dekat sini sebenarnya dia, dia apply benda ni lah apply the concept of apa hubungan antara Pressure dengan okay, uh, melting of ice. Okay. Okay. Alright. Plus. yeah So, itu sahaja lah untuk lesson hari ini. Kita dah habis untuk chapter uh, 5.4 ni. Ataupun to be exact, sebenarnya kita dah already covered the whole chapter 5. Kita dah habis dengan chapter 5. Okay. So, in the next lesson, kita akan sambung pula dengan chapter 6. Okay, so that's all untuk this lesson. Okay, class. So see you again uh, in the next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and bye bye. Stay home, stay safe.